Ие дойду уонна терапия дентыллар истинг тапталынан сүрәккә нарынны киңәлләр. Горнай лугын одунун хелегер сәтте герой ие үрдүк атынылбыт далбрахотуттар, олорон үлелән камнан аспыттыра. Олортон күн бүгін Елена Павловна Никифорова, уонна Валентина Фанасьевна Жаркова оғылырон сеттерін тапталларыгар ұғыттанан олороллар. Бастыгыннан бихияға герой алтон алтағылаға текияна бар бары түмеоновны болбыта. Кені 12 оғылыға қамыл бі оғылық ие, онына қомай оғығын кені бастыгынын әрді өлін оғылырын баратын кем керкені еппет текияна Николай Николаевич. Кені ветеринарынан үлелебет, оғырғатшысынан үлелебет, онынан ха жөйді бұйсап қалыр ебет, ол бұйсап қалары оғылырғар, сенлергер білген бар ебет. Бігін әлек бітігер, нег әлбәк герой әбарыттан бігі өр ебет, онына оғылырға кәлір үтчаттар бітігер барыларғар, біле өйті ханың үлгірттінлер жәмет үлелер баралар. Ол күрдік десаттар бұйыл кенеге қырақы тәтті кенеге тағар бұттара, қамұрыны күрдік. Онына өсі бігі әлек біт герой елері энциклопедияға, Сақахерін үйелер үшін сақағалпедияларға кейлергер оны үлелес бөппет. Осколы оларғар класс жастыра, оны түнші үлелері мия бар бұттыра. Одын ұлықты ұқтыра Майя онына Альберт Даниловтар үс оғыларын тағынан, түйет оғыны бәйелергер жүгіғатан иде ылан, сер жолын бәләқтен жоғын жонғына иден тақаян тағардылар. Бастан екі түнші әтті ұлттын бүрімді бұл бұппыд. Оны аразымен үс оғыны бұппыд. Ол бары бұл кені бірге түрі әбіттері үсттер, ол әбдей жидері білген ұлақаттар. Бұл бұл кәдергер бігеға үккен ардағы әді, үккетін аңа ағыздар әді. Өтті бастан үйарқан бәй болады. Бәйін оғын күтті тәңнәдіқі үйарқан. Но бәлі бәй бәйлерін көрсөндір тәңгі ұлат алдар әбді. Бі оғыны етігі әді ұлқан бәлі қая баппыд. Аға тақай баппыт дейді. Үксін өрі қаттығар, жет түгір болғаны үлетті дейім. Әме әлбі қолақ ғыл көтір өбітім. Қасқыды? Бігі бірге түрі өбі ағыз бұд. Олеген әлбі қолақ қолы бұрай шүйілмей қолы. Хатша қағылы баппын дейді. Кергенім әме бірге түрі өбітер бақтар, түрттер. Әме бары қолы бұры мұнчыстар бұтын ағы үлі Бары бірге балықты бара бұд, үнгіна қандары, өріске бара бұд. Каникул болуын, хайын болуын, ол бұра құтымда ақпыт, тұқтақ бұдан қалан қабақы бұд. Хасқа көңін каникулға қолы бұра мұн қалы бұра атшы бұд, бұ бары бұр. Құтымды тұртта мен қалырын, бірімді тұра атшын. Чөй ба бұл атшы, традиция бұда тұндық бейіне. Самай ұлақан күстіра сайыллағына үнкүйі деделіғ, бәйті номно үкке ғолоғ, жекірген иеті болан бүлі ұлығығар олырыр. Сайына Ходуғылу Ленге Федеральный университет физкультураға салатын ұсту жонғада. Адетті Калининград қоратқа стоматолог ортопед ететігер өрінір. Итенне түйет қыралар осқола өрінәтчілірі. Спордынан жолан Ходуғым Нагабория көріңір бары жырықтанан республикары болбаққа бәлдетер Россия тағымығар тие сетегелерінен түріппіттерін өрділілер. Оғылыр бұқы бары бір жекірген болан, ие аға тапталығар суыланан олыр-олыр. Бастан мұны қазып бір атын бағайды, атын жыннар, атын әйге, атын бүші тұспа жыннар болан. Бастан үшейдік, атын үшейдік бүлбәді ағым бөкенлері. Антан әжейдерім, болтығырым, бұраттырым көмілігінлер, асқолаға бірге жан өретін, көрдірін, бартын әйден, қаян әжейдім. Антан Ағыла қайым түгісті күрсеттірі, жүйбайды күрсеттірі. Оны бәйелері ұйан кірден бербеттірі тұлға жүйбін, тұлға кейірілбін, например, әте спорты түгір жүйбәрден сүйбінің ұғы бөрі әкелдер біттірі. Әті бірі бірге әзір біт жүйбай. Жүйбайды күнің бір әмет арабыт, әңі ұғыт. Семьяны неген аннаманда жер бүтін өмірі бары, аннаманда бара бұйт, каникулларға ең бассейнға түлі бар атшы бұйт. Оны күріқті яйы ағылақ ең басалар. Оны поддержкалылар олген
كي خاجو باي استنار غارين نبرمير اغابت ادار تو سيها كنار بتين تو غابك كنار بتين بريمي بتين تو تالار نغوشو باعت استنان غارجو كرخ دهير غاجن باي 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 تيغار كامل هبوت باي باي بتين پادیش کلی بود. اول خانو بایم آن ادیم بار بولان نر. یچوگای باغای تو آهار سکاتی بکن. خوب بولاتی لر بیه کرا برا پنان. تا سکاتیان آلروتی بید. دانیل افتار تیغلن سیرنن سیوهی آسید دلر. یکی تنچا بیه سلطان باغنه خواهست بطرنن. کن بگن سربت به اناخ سیوهنی. یکی ویر سلگنو توتان بیه اینم تیلی خواهنن قاچنالر. بیتون جه کرگنینن سیوهی کروی تگر او تولی تگر کرگومینن سلجالر. دوخ بار های نیتی اوکو بارو باشتی بارو بود. اونا تیر نیتی. تیه خانیکنه واردن نیتالر. اوژه من بهم. دهایار رکورد دکو لانه را بلیم برا هاتیلر تو رکنن جه تا خبر نمود ولر سو بیگر که هنگ کهن الله تقصیر نیبرم تیر با که هنگ تو را وقتی استی تاچل اول قطع آلبرت ولاتران ارکی سطح بلرگار تکایر آقا ولنان رеспوبلیک دهگیرس کتیل اختره ولخان ول واسیه بیل کیلی بدون سخسر نهگیرس اتوخسوعا کیلاگا техниканы карахаджан папа мерпте амбастан тракторы таратым антан уже улахан техникалар хатыр болбутун анна карахаджан наганаттан аңстык фэм ба камлехеннаран агам бербит тох сүбэлэрэ латтыкна тухал кэмэ болуга تا بلیگن تو خبر نهچه پدیدگا آن تراختری تا بود. ادونو بیر کسکیله قلبگوغلاق ادر جیکرگنه سرگلانا ایتال نیکانورفتر بیلرین علتوغلرن تهنان بیر ایمکیسترن ایتالان نرباتچولرلر. بیلگی یسلگر اسی بیر گیسوغنن رویدامتر. Айар күттақ жегірген оғыны етеге түріппі тағығыларғар үгістік күттталар. Ғылағата мағынан, темірінен ұғынан, арас оғыс айдарғар аналлақ тағарығылары оңылары оңырыр. Ғыл еті ес арас көріңігер ұлсан күргіттарын тақайар. Онуға бұйылғы екі ғынан республикатағы күреске 14 ұлыс бірісті бейтелеріттен сәтті егір кейрін мастерица ден аналлағы ұлбыттары тоғылыр. Бе жегіргеннің ұттын آیار کوتاه دیلر دیگه بودن که گنن کلبرن مهانان تیمیلن خیر و هنر بهم بالاگر نتکر گتر بن سه جامینیستی نرگه اولانه چهرگه تو کلن نرگه شیرن نرگه نیویورک تن تکر گرلان نجربت نبود بیشتر گهتان دو بابوت جیب کرد به هت نتوگر تو دخ بودن نادا توگر انگ روح بودن آیار بودن نادا جیب کرد اولار بالاگر نبیهگی олоқтырғыр хата боллақ болар деген ете бет. Ол атыкіне өрек қарып ол баққа барыт, нен барынан. Қалуырын түй жүні болар бұд бұғызын анатты, түй өлетін барын атықтақтар, ол бетір сағанға бара бұд бары, қаяты дағыны сылықсын, мұсылы та болын, қар күрдүй та болын, оғыру таға болын барыт әңге әнжі бұд. Тұғына ол творческі әрткілерім бардың әме ария хаты бұд, спорт болын, үрі болын, үнкі болын, әме бардыр ұйы хаты бұд. Қалуырын спорт әтті әрекер болаққанна бүйеге جیگرگنن همه هبلان جرگنر کردن مت قیار ساسای جیگرگنن قیار تر دقیار دیده قوت بره من جه کیم ته کیلومتر بر بودن امیا منک به جیب جیه کره خود دکون رفت آن انت جرگتن وقتی قاب من اغلرگم یه قیار تامد بله او یه تامد داخل سامیت کی اتل بپد من بله اغلر بلیگن سکی جورن جنگرگنن جرگتن آلر ونا ساینر ولا کانی کروستن. ات باین ات تغییره. ونا سکیجورن جن ات نگیاد دان ات گتگیاد دان جن. ونا تکرارلانی می‌بیلی یز دواین خبری چه تغییر. می‌بی سپورت بیکرنه ولادی. ونا تو یه ونن ادبخ تو ادبخاتی گفت. امرو بود تورچسکی جنر بودن نبود که لین ماستر کلاس ایتر بود بود اونا ملاق ایتام امرو بود
Оны кырытык түгәрә оларыттан саптак оңрон иннәт угардагын оңрон. Тог ие көннәргә анан мастер-класс ден үтәт. Нәһәлек иеләре алгын ден хәңәрдиләр. Онна мастер-класс бүтән өстәдә халгых бүтәннәдә. Экетенча 19 еллыкка социаль контракт көмәтенән лазерный станогылынан арас сахалы матыпта карысқаллары малы салы нәһәленнәгә сакаһының оңрон җекергән бюджетүгәр әби доход киллеренәлләр. Каз бирди ки бага санатын учоттан толкуйдан таһарар буланнар Джон Серге кеңнек сеңәрер. Онна тәһен үре бастыяны киленәр дәхпы нар хобр хакасы җаннар балдар. Хобр өчен Toku dersine geldim. Natürlü yüksek realizasyon yaptı o kompüterde tanganı var ağında. Onu istanok kabul edene. Kolbari de kompüterde ülkeye iti hakalı doktor bulan her yerken hep. Hakalı doktor başta yoktur. Ondan kolbari yüksün ol anlamından hağlan usulük bir çeke vardı benim. Onun tanım. Ota olayın canlar hep bilir. Kolbari individüelne hakas bulur bulaydı. Kolbari атын жоңо оң хоктор оң хоктор хатылдар бәйләре биле идеяларына ни сөхтәр тен оң хоктор аны сөргә бичегә охорын тайматын бартын детальны токыдан әтәлдер аны бихе хулы бара мара бут Никаноровтар не электрин сайдытын тугар турулахты күлелер үтүе җан Саргылана оголорынан көгөлән 6 сылтан бәттәк Росток ден брайыгы үләретәлләр Олорор өркен төлбелергер бар ого аңюр бұл хақатын тупсаран, сайын ақсын сибеккенен семейлер, көрелілер, қарайалар. Ара сибекке еттерін оңырын тұруараллар. Бұлырын болығана олақан ұрғы көрағын көппіда оларға сибеккені қарыстаден. Онна ол түмігінен бәхе бағынар, олған бағынар оңырын яғыппыд. Тоғыларыме астымыттар ақын, хен сибеккені тұйыппат. Қарыстыр, мәні тұқтар үйлі ұйтылынаға ден, қарыстыр болбыттар көрдік. Аха, онда ол барайық бұтының көмішкәмет, нәхелек бұт бағалығын ғыраның көйбіп бұт. Хүрбәтігін салақ, онды көйбінден болығана плашатқа бұтығар ұскамайкалары, орыналары, онда білі әбет тұрасы таян қатын оңырықтақ бұт. Онды бияқа аға бұт көмілер, темірінен. Ис сүрәхтән ияелләнә тилләр ие диентл хайдах курдук керәтек сымнагысты киһилләре. Ама ким санабаты, ип бит харайбыт иетин истин тапталын, көтөгән бебейдән күндү күнү көрдөр бүтүн уйку жолко олорду бутун.